Coucou la caramel, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va méga giga bien. Je suis au taquet pour commencer cette nouvelle vidéo. J'espère qu'elle vous plaira. Si c'est le cas, n'hésite pas à liker et à t'abonner si ce n'est toujours pas fait. Et si t'aimes les classes, une deuxième raison pour le faire. Let's go, c'est parti, roule galette. Désolée, c'est un petit peu maladroite. Dans une petite maison, tout près de la forêt vivaient un vieux et une vieille. Un jour, le vieux dit à la vieille: J'aimerais bien manger une galette. Je pourrais t'en faire une, répond la vieille. Seulement, j'avais de la farine. Va bien en trouver, un peu, dit le vieux. Monte au grenier, balaye le plancher, tu trouveras sûrement des graines de blé. C'est une idée, dit la vieille. Tu montes au grenier, balaye le plancher et ramasse les grains de blé. Avec les grains de blé, elle fait de la farine. Avec la farine, elle fait une galette. Et puis, elle met la galette cuire au four. Et voilà la galette cuite. Elle est trop chaude, dit le vieux. Il faut la mettre à refroidir. Et la vieille pose la galette sur la fenêtre. Au bout d'un moment, la galette commence à s'ennuyer. Tout doucement, elle se laisse glisser au rebord de la fenêtre, tombe dans le jardin et continue son chemin. Elle roule, toujours plus loin. Et voilà qu'elle rencontre un lapin. Galette, galette, je vais te manger, crie le lapin. Non, dit la galette, écoute plutôt ma petite chanson. Et le lapin dresse ses longues oreilles. Je suis la galette, je suis faite avec du blé ramassé dans le grenier. On m'a mise à refroidir, mais j'ai mieux aimé courir. Attrape-moi si tu peux. Et elle saute si vite, qu'elle disparaît dans la forêt. Elle roule dans le sentier. Et voilà qu'elle rencontre le loup gris. Galette, galette, je vais te manger, dit le loup. Non, non, dit la galette, écoute plutôt ma jolie chanson. Je suis la galette, je suis faite avec du blé ramassé dans le grenier. On m'a mise à refroidir, mais j'ai mieux aimé courir. Attrape-moi si tu peux. Et elle se sauve si vite que le loup ne peut la rattraper. Elle court dans la forêt. Et voilà qu'elle rencontre un gros ours. Galette, galette, je voudrais te manger, grogne l'ours de sa grosse voix. Non, dit la galette, écoute plutôt ma jolie chanson. Je suis la galette, je suis faite avec du blé ramassé dans le grenier. On m'a mise à refroidir, mais j'ai mieux aimé courir. Attrape-moi si tu peux. Et elle se sauve si vite, que l'ours ne peut la retenir. Elle roule encore plus loin. Et voilà qu'elle rencontre le renard. Bonjour Galette, dit le malin renard. Comme tu es ronde, comme tu es blonde. La Galette, toute fière, chante sa petite chanson et pendant ce temps, le renard s'approche. Il se rapproche, et quand il est tout près, il demande: Qu'est-ce que tu chantes, Galette? Je suis vieux, je suis chou, je suis sourd. Je voudrais bien t'entendre. Qu'est-ce que tu chantes? Pour mieux se faire entendre, la galette saute sur le nez du renard et de sa petite voix, elle commence. Je suis la galette, je suis faite avec le blé. Mais, ham! Le renard l'avait mangée. Miam, miam, miam. Cette histoire est terminée. N'hésite pas à la liker et à t'abonner si ce n'est toujours pas fait, comme tu le rappelles toujours. Et cette histoire était bien une leçon de morale qui disait qu'il ne faut pas être naïf comme cette galette. Je vous donne de gros bisous et je vous dis à demain. Bye bye!